بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Watukufu, ntsohusana salamu dju yahanyu. Samahani ba, tsika ubayo mwango ndo bala. Ntsohusana salamu dju yahanyu watukufu, mnidungao. Leo tarehi 31 ya humwezi wa décembre, ngarikamilishao mwaha wa nyumeni ye kimanga. Kawajibu ndje pvanu leo dami nanyi rahadisi mbapvi, rifanye bilan ya mwaha, rangu ndo mwaha rilio harumwa ze réseaux zinu si nanyi. Wendji harumwa nyi, rangu ndo omwaha 2022, wo uka pvadzima nami harumwa izo rambao. Wendji wahawo randisha message privé, nusu wo uzonisa harumwa zi commentaire. Apvo nge lazima niyashukuriye, wo washinda rastahimiliana mwaha harumwa ze réseaux, na hundra ze fikira zahawo, ze appui zahawo, lazima niwashukuriye. Wasaya, washashi wawo, wo utambiha, wo ukoza izo niko hamba, zo kazwadjibiza baanda kartsi fikira ndzima, wo urilapviza, wo urideya, sha hamara sasa niwashukuriye, holiho waka ustahamili nishiliya, yapvo lazima niwashukuriye, niwambe mwaha mwema wadjau. Lazima. Sisi wandru wa fikira ndzima, mi nawo, waka urilapviza, waka urideya, sha alhamdulillahi, waka ustahamili, waishiya zo niwambiyao, ko ngapvo zaka wahoza, sha eze kweli zona nyongo. Lazima rudi rombe Mwenyezi Mungu, yawarinike umri mle na maesha mema, ka sontsi si wananya, sha ngarivurana harumwa fikira. Watukufu, mwaha 2022 harumwa ze réseaux zinu, kaushindana, sina wandru walo kinyume nezi, rikaushindana, sina wandru waonao uvu nezi, rikaushindana, sina wandru wako, ani, wona roho mbi na wandru. Wandru wo piya rikahandza riwadjibu pvanu. Rikaushindana na wandru walo kinyume nezi, na wao maopoza, o wandru wa siasa, o wandru ko ngwaona vision ya handza yake madhwamana, o wandru woko warumu juzi na djana, leo kwatsina ezi, ngwarende hama opoza, bwanda ani, hau, ani sha maskini, opposition kuke djana nde faida hata yentsi. Wauda wo mimi niwakalifia ukaya rikaushindana pvanu na wandru wa siasa. Rikaushindana na wandru waonao uvu na ezi. Hao nde ma activiste Wo Bolton mze, wala tsi mna siasa. Wo Barufu, wo tsi mna siasa. Wo Fahardini, wala tsi mna siasa. Wala wandru wa ambi, ani, wa chachi za Facebook. Wo kweze chachi izo zidizo abalia, zo atarmaheni, na uyengefu, na utambiha bao lange bala kwa watsi. Rika ushindana nao pvanu tsena, wakati rika udja riwajibu, riwa harumwa ze débat za mafitso, waka uzamba, rika udja pvanu riwajibu. Ibakisha, Wakomori wajimlise. Baina zo mimi, binafsi, naka udo wajibu, izo naka hamba, wana Maalim Shami, tutaza ho kwezi. Baina izo wo waka hamba, eza swibu ndazi. Wala hasara ndawa. Ani wala tsa wakati wahao buremba. Ngamuamini ukaya, wowo wao ngwarambuwao, hauka raha novembre yedjadja, ngamwesheleyao, eze video, mdzima ha mdzima harumwao, yadofanya, wadofanya, hauonesa zila défaite, wazihundrao haina wakati. Kwezi, lazima radje mbapvi kabla ya 2022. Kala, kabla ya 2022, kana ye débat ya 2020 ya ukaya Azali kana uko harumwa yezi, omwaha wa 2021. Wo upviri, ridja, rika ushindana fikira, na nusu ya wandru, rika ulapvizana, sina nusu ya wandru, kausha hao malapvizo. Mwenyezi Mungu haruwaswili hata ngasina omwaha wa 2023, ngodjo andisa maudu. Apvo lazima. Lazima ridje pvanu, heni mndru adje afanye, ani, fanye ye bilan. Ye miparo yaparwa no wananyasi wa siasa randzi. Ahandzo atre balibala harumwa entsi. Ahandzo amenye entsi. Ahandzo entsi indjie harumwa guerre civile. Yezikira ukadjakiri. Wakomori nganyi mazahidi. Ezo raka uwambia, zifanyisha kadjafanyishiha. Yapvo. Ka Mwenyezi Mungu hatsina mwaha hata ngaritimizi mwaha, omwaha unu. Rindje mwaha unu ndjoro bali ya kheri ka Mungu apvendze. Lazima haina mndru yakentsi yafikiri, yangalie. Baanda, mndru adjo fanya hesabu shahe sha kidini. Ye dini mbirili yadje, omwaha 2022. Mndru adjo fanya hesabu shahe sha kidunia. Nda shinu. Okay, dini, yo keso lazima mndru ayifanye upvwapvwa. Yo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haka uyidunga ntsanu ha ntsanu, namna rayizingara, Mwenyezi Mungu djaaliya roho ndani na adjiri, na faida zindji ka Mungu apvendze. Sheza he dunia, lazima saya reshelezane. Haka ngarikabili omwaha nyumeni. Romba Mwenyezi Mungu ubaliye neema nyindji. Usoni mwa Wakomori jimla haswa. Haswa. Ndo wendza hamu na irumbi ne ntsi yahatru. Tsi nde maadui wanu wandzo watre nkodo ntsi yahatru. Haswa ndo wa karibu na mima, ani ha fikira. Ha damu, ha fikira. Wao ndo wa mwando randzi, nge mba iza tonye, tonye la wandru wadji waremao. Eza hewa sundwa ni mbi ba wa maislamu, ngarifikiri wa maislamu, aba nge karina uparo wambe yambi. Hakaya rambilwa. Kakadja amini mdzima harumwanyi, tsi mpaka handzize mwananya, izo adjo andzize nafsi yahahe. Wo ndo usilamu wa kweli. Doucement, doucement. Ok, je vais venir l'appeler. Kwezi. Yapvo, lazima ridwesheleya iyo tsena. Haka pvanu, ngaramba uza dunia. Sha tsena karikantsi ngaramba uza he dunia. Lazima ridwesheleya tsena iho renda. Yapvo nge, kadja amini mdzima harumwasi, tsi mpaka handzize mwananya, izo adjo andzize nafsi zahe zimhundre. Yo nde mana ko wakati. Mi tsidji ukantsi pvanu nambia wandru dua mbi tsazila, tsazila, tsazila ko, ndjadjandza zinihundre. Apvo na uka mwesheleyo iho rendao. Sha izo kazidjo ndzia. Na pvo tsena ngamdjo tsena. Kakapvadja heya dhambi la mndru yadjibu. Yo sawa na ila mbakaya, والجروح قصاص. Handeya, hodja nimdeye. Ntsu amini kamdjo hundra dhambi. Haka Mwenyezi Mungu asa ngodjo kashe, ola hadezilwa ngudjibu. Ola hadezilwa ngudjibu. Kwezi. Sha izo zontsi pia. Izo zontsi pia. Ngapvo mapvaha ntsi na Mwenyezi Mungu hamba nini? فمن عفا وأصلح فأجره إلى الله. Sha eka kudja subiria, hudja hudjibu, apvo kutsina hasara ha Mwenyezi Mungu, ya, Mwenyezi Mungu hadja ka, ola haremwa hadjibu. Apvo nganyi wandru pvoko mkaufikiri pvala wakati, eka ridezilwa pvanu, rikaza haina laana mbi za dunia rikaziwazo, ridaza, pvala ngarina wandru, pvala wakati, sihwesheleya he aya iyo. فمن عفا وأصلح فأجره إلى الله. Apvo nge, watukufu, suka pvala rikaura wandru. Sha rika handa tsena rihundre mbapvo ha Mungu. Haka mongoni mwa usiku. Rais Uthman Ghazali. Nguna hanambia ukaya. Pvala eka mndru hadezilwa, ngena hundrao ha Mwenyezi Mungu, sha nde kausubiri. Apvo nge utsilwa hafila hakuu, ho wandru wandeyao, wanilapvizao, haka ngamina nihundrao ha Mungu. Tsidja tsiparisa fundra le hadji ngamuziso. Hamba izo kweli. Hamba yo tsi nda. Haina mndru yakantsi, ani, ni mndru udeyo mndru, ye udezilwa ngena hundra. Kodjuze pvoko, yesa dezilwa ngu, dezilwa ha ndrabo. Donc, ila nde mana kwa wakati, mi hudja pvanu, tsifanya ze video zahangu, umiona wandru wanereya video, wo haka uhudeya, wo haka ufanya, tsi zino djamaa dji tsi négligé, hakaya, tsikawesheleya mbapvi. Sha ngamdjuo tsena ukaya. Kwezi ngamdjo risamihi kaya. Kaudjibu mbapvi o wana. Kwezi. Yapvo nge, tsuka ya mtimizi, tsuka wala rikaura wandru, rikawesheleya mbapvi, rikawesheleya Mungu. Sha ngamuamini tsena karidja ngaridjibu, karitsina hasara, wala karitsina dhambi rihundrao, hakaya mndru haremwa ngudipvo. Sha ndo usana sisi. Eka ngaridipvao, rikausana. Omwaha unu rikausana, eka ngaridipvao, ritsikaze mndru ndrabo. Ritsikaze mndru ndrabo. Sha rikausana hata amini tsurambao, ka ngarambao ndrongoo za kweli, zidunganao. Kwezi watukufu, omwaha 2022, alhamdulillah, uripvirilia wanono, apvo lazima rishukuriye Mungu. Rishukuriye Mungu, kedjamba kadjakana mna nderema usiku, kedjamba kadjakana itswa shahura usiku. Sha kodjarilaza lapitali. Kodjarisimbuwa ha udziro, lazima rambe alhamdulillahi rabbil alamin. Hadiri hale mandza. Usoni mwa walo harimwa ze tabu za swiha. Mwenyezi Mungu yawapve unono, wo mwaha udjao unu, wawandise ha unono, waukamilishe ha unono, na umri mnene na maesha mema. Kwezi watukufu. Harumwa ye ze réseaux zinu, ridjulana wendji. Hasababu ye ze réseaux zinu, iyo nde faida hazo. Ngarilaunianao homo ndziani, karidja paro onana, sha riwonana na Facebook. Mna paro sema ya, ayo, o Idrisi, awe Saidi, paro huona, alhamdulillah. Iyo mongoni mwa ze faida za ishombo shinu. Ngarishukuru Mwenyezi Mungu. Sha harumwa ze réseaux zinu, harumwa ze réseaux zinu tsena, rimanisa wendji. Apvo rili hasara. Narombe Mwenyezi Mungu yarisamihi, Haina mna rumia shombo shinu ya manisa, nomba Mwenyezi Mungu arisamihi. Haukaya apvo, yo tabu. Harumwa ze réseaux zinu, ritanyimanyi zindji tsizamba. Ramba maani, wandru wendji wamba madja mendji, izo zontsi pia. Ngaromba Mwenyezi Mungu, eka itsoka pvanu harumwa e réseau inu. Redja pvanu hata usiku ripvwe wa, Mwenyezi Mungu risamihi. Udjaaliye mwaha udjao unu, ritsipvwe wa, redja pvanu ramba ndrongo, utsidjo karadhi nizo. Kamngwapvendze. Sha pvala tsi wahitsi wambe nukaya, haina mndru yaremwa yadipvia, ukatsuna dhambi. Yarema yaswibiri, ani, yaremwa yaswibiri, Mwenyezi Mungu hamwesha ndjema iho yendao. Apvo wakati, rika udja redjibu. Hausiu, hau hawangu, nusu eri para, wamba ka pvala uyu, kedjana ni mudo djibu djwa ndrwala, pvala ngono, sisi rikana sino ndrwala, riwatawa hasibabu, de makalima mayi wayambao. Ono, izo zontsi pia, rika uzihundra rambilwa, apvo nge lazimu wandru wauro washukuriye. Aliri watsahe swamaha kaitsoka, usiku rwakosa, wala waka uri conseiller. Eka usiku ramba ndrongo, na ode mafani wahatru, ziwahozo, ziwatambisha. Lazima rwatsahe swamaha. Eza hangu, ngama swime pvanu, ka haina mndru na mndrongoza nayi basi kahumdjibu. Ntsina haja, ntsumtsaha swamaha, wala ntsina hata usiku, ka usiku dzima, ndjo mtsaha swamaha. Hauka apvo, wo mndru ya ndrema, yanikomeya, tsimkomeya. Sha ndo usana nombe mkaya, ndjamkomeya ha ndrabo, hama de namna wakaunikomeya ha ndrabo. Kamngwapvendze. Kamngwapvendze. Yapvo nge, wanama. Wandzani wangu. Ngarendao mwaha nyumeni. Ngaribakiwo harumwa ze réseaux zinu, harumwa e siasa. Haweshelezana ne dini, ne dunia tsena ka pvanu, hamwa ad-dini wa dunia. Yapvo ngaridjo wafanya za dunia, she za dini tsena zika urohoni hakuu. Mdru atsifanye dunia haudiwaza ye dini. Kamngwapvendze. Mdru atsi, yani ye dunia itsiribali hata ridiwaza iho rendao. Kwezi, watukufu, wa Komori, omwaha 2022, harumwa ze réseaux zinu, mi ngamshukuru ba unipvirilia ndo, harumwa ende, e bwana nakaniyo. E bwana nakaniyo mwaha unu, ngamshukuru Mwenyezi Mungu. Ba inipvirilia ndo, hauka eze bwana nakanizo, mi no wanama raka ushindana pvanu, wa siasa tafauti, wasaya wakawipvwa muba, tsi ndawo, wasaya shiyengo bahi, wandru wawo ngamwamini Mwenyezi Mungu ya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hanipva ushindzi. Wakomori ngwao mazahidi, eze réseaux ngizo na ushahidi, hakaya, eka mdru redjeyi pvo rikurubiyao, wo mwiso waho mwaha wa 2022, rilo pvo harimwa mwaha wa 2022 ridjao mwisoni, eka rwandza rangaliye kwezi, eka rwandza rangaliye, wandru wawo, haina mndru ha, ani, wendji wahawo waheya harumwa ze réseaux, wadjitswa ze nguo, wadjihaibisha, ba hata e malideri wahawo, wa harumwa ze réseaux zinu, mwishiya e débat kana ridja na Ali Mhadji, mwishiya e débat yahusu e zombo, ya, ikao, malgré Mwenyezi Mungu hazi pvenuwa. Hata wandziso zamba wawo, mwishiya izo Barufu yahamba, mwishiya izo Fardini yahamba, mwishiya ula upeu, wakamba nguo masiwani ukabala, wowo ndo wakandza upange, Mwenyezi Mungu hawabali hata hapvenuwa ze kweli, no mahala upeu, wa huyu wengefu wa hentsi wakaya, wadja wawo harumwa ze réseaux zinu, watswana ze nguo, waremana, watsambaliana, waredjeilana, watsambaliana. Izo zontsi piya, wo ushindzi, lazima nambe alhamdulillahi, shukran lillah. Karudjo angaliya kwezi. Ola mna sinzo wakanaye, Haka wala 2021 watimizi zaidi. 2021 kamiliha, ze besoin zahawo kazidakiri. 2022, wakabakisha namna joto. Wado timizi wandru mengo, harumwa maandamano yahawo. Sha ndo andza rangaliye, ho wasili o mwiso wa 2022, na mwangaliye wakao hundjihundra wandru wanga, harumwa ze place za Ulaya, harumwa maandamano yahawo, wandru wontsi piya wadjivuru watawa omwadjala. Yapvo tsena, omwaha 2022, uripvirilia harumwa embwana rakaniyo, wala wandru rakoshana nao, wadjivuru, waelewa, watawa harumwa le sinzo la ndrabo, lahimiliwa ni wandru woko, embwana yahawo, hau ye faida, zadjiri harumwa maandamano yahawo rokaya, dola zindji zitiya. Dola zindji zindja umani. Wanawashe wendji ngwao watsumba apvasa inu hasibabu ne maandamano yala. Kwezi. Yende hasara. Mungu, ani, yone ba faida wo wahundra, sha yo hasara, osoni mwa wandru wadjina. Apva pvenu ha ndrongoo zindji. Zaho wandru wao wakao himiliya maandamano yao. Sha, kamwandza mwangaliye, yaani, wandru wao, ngwashemezao wapvasa ka rivuriziwa, karusaidiwa, karuwanjao, hakaya, wao ndo wado hundra ze faida izo. Za uhasarafu, za uhasarifu, za utaza ndola, za umenya, yaani, za ufanya haina za tarahafu zontsi piya. Apvasa wandru wadjivuru, apvasa wabakisha wowo ndo walo harumwa ze réseaux, wamukaya na mdodjei, na mdodjei, karsumule, wani mtawa, mtawa, mtawa. Kwezi. Kwezi. Yapvo, kabla ndarangaliye omwaha wa 2022, ngwa ukari shukuriye Mnyezi Mungu. Hauka embwana ya Facebook tsena, rishindi. Ngono? Rishindi. Wakomori ngwao mazahidi. Wakomori ngwao mazahidi. Yapvo, lazima ndje pvanu nishukuriye Wakomori radungana zaidi ya ho mwaha, harumwa mwaha unu. Waradjulana harumwa ze réseaux zinu mwaha unu. Wakauriconseiller. Wakaurinika fikira. Wakaurinika zo hamba. Rashukuriye. Rambe ukaya riwaswili no mwaha, alhamdulillah. Ila mbwana rakaniyo. Wana makiki, maweni kwezi, tosa zaho kwezi. Ila mbwana rakaniyo. Sina wala wa daula za mabadjani, alhamdulillah, omwaha unu, ripviri yando. Haukaya, rende ho mwisoni mwa mwaha, wadjiswa za nguo, haina mndru hambe, tarehi yahe mwananya, izo zontsi piya, rizishiya, riziono, eze video ngizo na ushahidi, ngizo zibaki harumwa tarehi, ngamdjo ziona. Yapvo lazima rishukuriye Mnyezi Mungu. Nami ngamwamini ukaya, kamwana ubuha mndru ndawo, wandru rakaoshindana pvanu, yadje subuti yakentsi, yarambiye mba ndrongoo ndzima, wayihundra harumwa ze mbwana wakanazo, kapvatsi yadjo subuti. Re malideri wahawo, ra wao maaktivisti wawo, washangiriyawo e malideri wawo, kapvatsi yadjo subuti. Kwezi, watukufu. Mkaonelea video zindji, wahudeya, wahudeya, wahudeya. Nudjo ufunye matso. Mwaha 2022, fanya ndrongoo pvoko, wandru wendji wamba ila tsi haki ufanya nayi. Na ndo usiku waka mwananyasi. Ni mwananyasi be Mkomori, she ze twabia zahe, ne zahatru tsi sawa, akhuluka na mdjibaliyo, na malezi. Hanikaza ndrabo harumwa ze réseaux, hata handjiyo hatru mkazi, hawakaza ndrabo, hanikaza ndrabo iyo. Sha le matso ha Mnyezi Mungu. Swalamu. Ka Mnyezi Mungu hamba kaya rimwombe. Kezi ngo izo paro zirenda, Mnyezi Mungu anihukumu ha udziro. Eka iyo laana, tsika unikaza. Raye, rwamwambia zo, Mnyezi Mungu wahukumu ha udziro, na hata pvasa ngamzingaro zo ndrongoo izo, Mnyezi Mungu na wahukumu ha udziro, raye rwamwambia, yatsize wahukumu ha udziro. Zo ndrongoo zaka zanitamisha mbapvi. Sha sababu ndani, ze appel zahanyu, ze message zahanyu, zinimakinisha. Rangu makati yayo, ndjaishiya ze hari hari izo, ne ze babu ba izo, ndjazishiya. Tsina uzishiya tsena. Non. Kwezi, ndazishiya tsena, na mi ngamumshukuriyoni. He namna mwaelewa. Na neze conseil mwanika. Ngamumshukuriyoni. Izo ndrongoo za wahizani heza mbapvi, usiu, yaani, za pousser nuse wanama, wanduzangu, wa unkazi, wanduzangu, wamba she utsipve, izo ndrongoo zo nafasi. Zanitsongeza, kwezi watukufu, na la utsaha ifundi wola, rombe dua ila. Ile ngolo iyo mwishiya, eka tsi izo ndrongoo izo, tsizirende. Ngwani hukumu ha udziro, eka ula ani namna tsandza wanimenye, wanikaze ndrabo, wanishaisha ndrabo. Raye yazamba, rwamwambia, Mnyezi Mungu wahukumu ha udziro. Amhardin hale mandza, makatana mbekaya, ne idua ila Mnyezi Mungu, idumishe, kamwe apvendze. Watukufu, omwaha 2022, hosoni mwami, unitra furaha harumwa ze réseaux. Usiku naishe opposition amba ukaya waroha wende waziye Azali, yatsindjiye harumwa le kungumanyo la Union Africaine. No pvala wowo kwadja kandza ndo waziye Azali, ukweli kandza ndo waziye Komori, itsivumbulwa. Entswa raru na mwisho ze ndrongoo izo, emuha idaula Imam Ghazali, harendeha vice-président wa pvili wa Union Africaine. Ndjadjibiwa ba Azali da rendeha. Tsidjibiwa ba Komori, ihundrana na sheo. Halafu ihundrana na sheo wakati kao ngapvo wandru raka ushindana, wamba wandru waziziye. Omwaha 2022, udja ngodjo utimu ha furaha tsena, na napvo ridjo kana mwe daula Imam Ghazali Othman, ye Komori, ihundrane, ne shehiri, insha Allahu, sha ho udzima wa Afrika. Wadjo udjibiwa, wadjo udjibiwa wakoza wakoze, sha isho sheo sha saya, sha Ikomori. Kwezi. Kwezi watukufu. Yapvo, lazima. Holiho mwaha ani, maudu ngarandiso mwaha nyumeni. Ridje pvanu rimshukuriyeni, rimwambiyeni izo rahisi. Rimwambiyeni izo rahisi. Ardini feresheye mwaha daula. Ne sirikali ya. Hakaya, wowo ndo watsonga ye débat inu nindjiya ononono. Kaya iyo nde sirikali yahangu. Yahe, yani, yatrendewa ne shama shahangu sha siasa. Uya karitimizi mwaha. Wandru hazi wa sirikali kwatsuiya mwaha. Yani kwatsuiya mwezi mdzima. Afwan. Yapvo lazima nishukuriye. Waswarifu ze mali za daula. Ardini shukuriye Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Handani, ngena ho, waka Mnyezi Mungu ndiye atsongeza na wasulia. Ngapvo wandru waka apvo. No waka ulipva wandru ha umezi. Na umeya mishahara apvo ndze djo lipvo wandru, mapesa adje lipvo wandru. Shekala we inu rifanya mwaha wasa tsena. Ritimizi décembre wandru hazi wa sirikali kwatsuiya. Namshukuru Mnyezi Mungu nimshukuriyeni. Bapvo mnika nvuu zaidi harumwa ze réseaux zinu, hodjani dini gombanya no wandru wanu. Wakana dhwamana djana, raone heli waka uswarifu. Kwezi. Mumshukuriyoni kwezi wanama. Mlo dingoni mwe mwahe daula harumwa ze mbwana zinu. Harumwa ze swarafa zahe ntsi. Haukaya, alhamdulillah. Mwaha 2022 ukamiliha, kapvatsi deni ya mwezi harumwa wandru hazi wahe ntsi yahatru. Kwezi, Watukufu. Tsizamba apvo mrinika nvuu za saya. Ngari amini ukaya entsi yahatru, yo ntsi ya masikini zaidi. Yapvo ndesha tsongeza mimi na ndjamvuu za hwiwania zaidi. Ndapvo uko wariremao leo, ngwarifanyisao hama Farantsa na Marekani na zentsi zidjishindao, na izo hata zentsi zidjishindao, yaani, ye madja henko miyo. Kodju zentsi hama Komori. Apvo nge ngamparo wa Komori, ritsanganyihe sontsi pia, harimwa le bunu lahe ntsi yahatru. Mwaha wa nyumeni rwandisa wo unu, relewe ukaya entsi kayina hundrwa ne sirikali ba. Nge lazimu we ki, e sirikali ifikiri, itreze ndrongoo ndziani, sho wa Komori tsena wazihimilie, waziumbise. Mwaha 2022, risha miparo mindji. Na msopareni, na mbaye djau, na mfanye djau, na mfanye djau, yaani, za wahanda umsadjadja undjari mwe ntsi yahatru. Sha ngarishukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Bo mwaha uwo upviri, ze ndrongoo zatsahwa izo kazidjafanyishiha, wa Komori ngwadjuwao ukaya, wanu wapvuse wasoma mabarani leo, nusu yahawo wakana dhwamana djana, wazirotso kotwafanya, nusu yahawo maesha yahawo ngayo pvondze, ngwandzo watre balbala harimwa Komori, halafu wake pvondze wakentsi na wale ze famiyi zahawo, waenshi, pvahe Komori ndja harimwa msadjadja. Yapvo holiho mwaha kamili, ukamili ha amani harimwa entsi. Lazima ridje pvanu rihale madha, rishukuru Mwenyezi Mungu, haka mongoni mwe bwana rakano pvanu, ngapvo kaupara baya harimwa entsi, watru ridje pvanu ripara amani harimwa entsi, o mwaha ukamili ha amani, alhamdulillahi rabbil alamin. Lazima rishukuru Mwenyezi Mungu. Lazima rishukuru Mwenyezi Mungu. Hukaya iyo neema. Lazima rishukuru Mwenyezi Mungu, ba mwaha upviri ha amani. Na harimwa ze rezo zinu, rika janibu mbili. Waka janibu wakandza msadjadja harimwa entsi. Na janibu pvoko rika upara kayi amani ne ibaki harimwa entsi. Ntsini mwa uongozi wahe mhuu wahe daula kayo ne lafudhi yahahe, yakano yena wakati. Apvo nge lazima rambe, alhamdulillahi, apvo mwaha wakamiliha ha amani. Wala kautwa ze ntsuli waone msadjadja harimwa entsi, watsoziona. Harudi rihale madha tsena, o mwaha udjao, uripvirilie ha amani na usalama. Mwenyezi Mungu aruwafikishe, izo harimwa ze nia zahatru, izo harimwa ze nia ndjema, yahe mhuu wahe daula, Mwenyezi Mungu aruwaswilishe, harumwa e maendeleo ya azimia, ohandza ha Mwenyezi Mungu, ndaye na wandru wamzingiza. Kamwe ngapvendze. Sha lazima rishilizane. Tsena ukaya, harumwa ze rezo, yaani, rikau uvumbulwa, wakaufanywa critique. Yahe namna ze swarafa zendao, yahe namna dja namna djao. Rishukuru wandru wao, ba wao tsi maadui wahe ntsi, wakaufanya critique, wao tsi maadui wahe ntsi, sha wao wandza. Ngono. Wao wandza entsi ibadili. Apvo lazima, haina mndru yakaze matso, yakaze mashishiyo, ili yarambuwe nda pvapvi pvalo problème, yadje pvanu yazonise. Apvo nge, ngarombo Mwenyezi Mungu amwapvendze, rishukuru wandru wao ba wao tsi maadui, sha wandru wandzao yentsi ibadili. Par rapport, noko wala wandru wadjina pvoko, muhimu hao kutwe kutu, ye daula yentsi, indje mno. Wao wandru wadjina wao. Ya bwana nyasi kwezi lo pvadzima, ngarendao mwaha nyumeni. Apvo wandru redjei mba, wandru waisheleza kahamba. Yapvo rara trenda pva. Yapvo lazimu ridjirengeze na pvapvi. Eza uzi, yaani, ndrongoo lazimu rendelee ndazi. E lazimu ribloke ndazi, yakaya, zambwa djao, zambwa djao. Apvo nge, narenge wakati, resheleze video zapvira pvanu zontsi pia. Haka ngapvo wendji wakaona suhi. Wendji wakaonesa matata yaliyo. Wendji, zotsi, yaani, wotsi upeu. Sha wakahandza ili zibadili. Oh. Kwezi. Wakahandza zibadili. Yapvo wandru wao lazima rwashukuriye baanda wakahamba ho monenia. Kamana ni fulani wa nguzombi, ye daula yepvuha. Yenda yetunda. Ndrongoo fulani lazima ifanywe djau, ye daula yetunda. Sha pvo pvatsu raka urongoziwa, na relewe ukaya pvala karidjaka uyengwa. Sha ila namna ya hwandza, ye urendeso yaone yarambwe mahala pvala problème, ili mhula yena dalao. Apvo yo wandru wao lazima rwashukuriye. Ritware dingoni. Pvatsu sira ka urongoziwa relewe, kaye madhwamani, ye Komori ye mana waritsauwa, ili riwaendese zendro. Ili riwafikiriye ndro. Ili ila rêve mwenda ulalo nayo, iwaswili, yapvo nge lazimu rike pvwadzima. Yapvo ranyi madhwamana, rasi wanashe wanyu mrirumao, raye maraiya pvahi, nge lazimu ritsanganyihe, ili riombe dua yentsi idjuhe. Ngarombo Mwenyezi Mungu mwaha unu kamwe pvendze, wa nyumeni unu uribeliye kheri kamwe pvendze. Uribeliye kheri. Haina mndru yakaelewa kaya owandru wakaudjwambe zendo nanyi. Kapvadjana maadui ritowe itswana. Wala tsi maadui. Eka mndru hamba zendo nanyi, harudi ha proposer fikira, wo tsi adui. E maadui ndo wakahandza kutyo kutu, wake umani, wandru washindane, wandru wawane, na msedjao, sha Mwenyezi Mungu hawarihule, haripva ushindzi, kapvadjadjiri taabu harumwa entsi yahatru. E amani haya dara. Wo mwaha upviri sous contrôle, ndapvala wakiki. Kapvatsi mndru ya pvwasheo entsi yahatru. Kapvadja diha ufanya ndrongo ndziro harumwa entsi yahatru. Kwezi. Sha yo ukiri tsena, ba ngasina dhwamana. Sina dhwamana. Mwaha 2022, pvwadjiri taabu baina yahe le jeshi lahatru ko, ye contrôle yahayo. Lazima, ndo ka wahifadhwi daula. Ngapvo midji yafanya affrontement, yahawo ne le jeshi. Ngapvo wandru wakoza, ngapvo wafanya, ngapvo wafanyao. Sha haina mndru, yarudi yakentsi yangaliye, e dhwamana yahahe, omba pvahanu pvwatawa ndapva. Baina he midji iyo, ne le jeshi. Yeze tabu zila zidja, ani, zidja za bari hindri. Inga ritsofanyaje maudu tsidjiri tsena. Yapvo lazima ngapvo wandru wakoza, ngapvo mahali za maranya zamenyeha, ngapvo zontsi pia zidjiri. Sha pvo lazima tsena rikentsi rangaliye iza nda hindri. Epvanu nge rifanyaje tsidjiri tsena. Zo zipvira mwaha 2002. Aya, samahani, mwaha 2022. Izo zontsi pia, lazima rukantsi waone waya. Relewe kaya, lazima si wanadamu. Sisi wanadamu. Weka si wanadamu, sisi mitrume tsena. Weka sisi mitrume, sisi si Mtrume Muhammad aka, wo waheshe na tula nyongo, yatsu answi. She mitrume pia itsokosa itsaha samaha, baada Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wo Mwenyezi Mungu hamrahatsa waye. Hamba hindri, ما ينطق عن الهوى. Eka ndo marongowo hawa nafsi mwa yahe. إن هو إلا وحي يوحى. Heni yazamba, ula wahi yambwa yambe. Yapvo uwo. Nde mwanadamu mdzima waye she. Woko Mwenyezi Mungu hamrahatsa harumwa Kur'ani. Mtsodja, ani, tsodja ndo dute marongowo yayamba. ما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى. Mtrume Muhammad waye she. Yapvo lazima mwanadamu yo uwewa. Mkubali, si wandru lo pvwadzima ne muhe daula, kaya ikaribu-ewa, apvo yaritsahe samaha wa Komori, basi wanadamu. Tasawari rifanya wana amali, rika harumwa hazi, rikosa mndru biro, rikosa mndru nayi, rifanyao, ani, izo zontsi pia yo makosa, rambiwa wananyasi kapvo, haina zapvira unu mwaha, za mtabishani, na risamihilane basi wanadamu. Naomba Mwenyezi Mungu mwaha ujao, uripviliye ha kheri, basi ke udjokosa mwananya. Kwezi. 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 Yapvo, Tsikandza rielewane, djemani lewoni, mimi binafsi Musa ibn Abdallah Idris. Nidjeni, nidjimlise mwaha 2022, namna wareveli. Kwezi, wanama. Ni mwananyanyi wendji mkoni wona nyudjwa kami mumtsudje. Wendji mnyudjwa harumwa ze réseaux zinu. Wendji mnipara harumwa ze Facebook zinu ridjulana pvanu. Wendji mnusuya. Amu mshukuru yoni nimbesheni marahaba. Wendji ngarona mwandzani rilauliana. Ayi wewe Idrisi. Sudjua ulando, kataparo, sha umwere, hasibabu de ze média zinu, ze réseaux zinu. Ridjulana ha wendji. Na rizidi udjulana ha wendji. Na relewe ke inu ndo na neema. Ndo mdjulano, ndo mdungano, mdjano habari. Kwezi, rirenge faida yahe internet inu, rirentsi ezembi, haka yo na mbi zindji. Sha narirumiye rihundre hunu duniani, ridi rihundre ha Mungu ba, ngedjo kiri. Ngedjo kiri. Apvo nge, ndakandza nikemle. Juzi tsifanya video pvanu. Tsika udjibu embuzi ya Fardini. Wala samba nukaya heni yaremwa yasamihi, ngondo adjiri ha Mwenyezi Mungu. Sha heni yaremwa yadipva, ukatsina hasara ha Mwenyezi Mungu. Wandru wendji, hata wandru wa daula haki. Wanandzishi yakatafadhwali, ba ola ritawa, harumwa ze ndrongoo zila, hasibabu ze tarafu zahe. Utsidjifanyise naye hudjwandza umdjibu. Wendji halisi, hata wa Ikoni. Nitsahe samaha wanama nusu yahawo, wanitiniaye maesha fahari pia. Rangu utoto wahe wa Komori, hata yadjende Egypte 2001. Yende yafanye maha mingapvi ho ya ubure. Halafu harumwa, ani, hakana shitapiliye, kayatimizi mwaha roha na makaratasi mendji. Hamba hari yala yahe, hamba langana diplôme. Hasi Komori 2008. Hende harengwa mba planto ni makatari. Yende niyo ibalwa. Kapvatsi mapvahanu wakubali dossier ze dossier zahe izo. Ba hata mdji wazaliwa. Hauka haina mndru yasoma Azhar Sharif. Eka hasoma kweli, wo mdjini hawo, yotsoka patron. Eka kweli hasomi Azhar za kweli, yotsoka patron. Ntsone mndru lazimu atrende fahari, harimwa mdji wa Ikoni nge kweli fahari, hasomi Azhari, hani hahundra na diplôme za kweli. Habala zio halenge ataka watsondo mrenga hodi, hadi handjia harimwa taratibu ya ucontacte mzade. Ya mlola uwa, aze mwana naye. Wafanye mariage, haya hende ya redi, hadja ya Farantsa. Halafu, yo mndru mwambeni kaya, tsimbeshani marahaba, ze conseil mwanika. Halafu tsiwono, babana izo, ya bora homa hako djaisa, bora haweza homa. Nengu tsuwaza makaratasi, makaratasi, hani shiyo sha makaratasi. Ye shiyo sha makaratasi shila, ye hazifanya Ufarantsa hindri, na tsorambia kwezi. Baada katsi Komori, ye habua kabine ndahu ya, ye habua pala shiyo ndahu, ye, ani, nga, ye mba hindru isanga ubwalo hunu, ye hazi yafanya Ufarantsa hindri, ngana makaratasi ya kweli. Apvo ngenyi wandru mwafanya jitihadi. Mneleze ye Fahardini wa indo. Ono? Namna yakaya rangu 2001 hata 2004, Egypte yo, namna yakauyenshi zo zontsi pia. Nadja nazirenga, nazirenga, nazarchivera, nasiparo zamba, pvala mwandza, mnike mvuzo, nimwe mndru wona. Sha tsena, tsikaudweshelea, فمن عفا وأصلح فأجره إلى الله. فمن عفا وأصلح فأجره إلى الله. فمن عفا وأصلح فأجره إلى الله. Sha tsika humra. Na nyi pvanu mwelewe ukaya ndja dharau. Ndja dharau. Ba, yaani, ze information mwanereya. Ngizo yapvo ngadjo fa usiku. Kwezi. Namna mwananyasi ola yadharau wandru pvanu. Yapvo wandru kwadja fanya harumwa entsi, kwatsufayi mwahawo. Na watsodjuha wandru wasa Ikoni. Harumwa, ha? Harumwa mra wa Algérie. Wendo wangaliye handru zahe. Ngena maha mingapvi rangu alo Ulaya? Ngena maha mingapvi rangu alo harumwa Ulaya, Ulaya hunu? Ne ngwambo kaya, ngapvo wandru watsotunga mwahawo, wandru kwatsufanya, kwatsufanya, kwatsufanya. Yeye ngena maha minga rangu alo Ulaya? Yeye mandrongo ndzima yaifanya, omdji wazaliwa, hau le daho lahe, na ramba le daho lahe, hindri. Pvala tsele wakema na pvoko, eka pvendza ngwesime djwahe, Ustadh Al-Hassani, na pvaka yende mndru yadja yatsongeza, e mwanamshe wahe yalala mbapvi, yahundra nyumba yalala wapvasa inu. Sha nge tsi ndaye, wadjuka hundra ngwapvo piya wasasanyi wapvo. Na mwene mwayone, kwezi. Hata bahari ili ye nyumba. Yapvo tsele kaka wandru, wandzano nisika kutsimdjibu. Ba ula mndru kabu, ne msodja pvanu ni kandru leso. Mwananyasi we yakauheya pvanu. Yalapviza wandru watsufanya ada, na mbazi nini. Na mwene mwangaliye. Hakaya haina mndru yo waniye mazuki wahe wadjomba ye, na mwangaliye. Mwazize ngena ma, yaani, pvanu pvo yeye hukaende ho hule, yenge hule. Sha wao piya wodjo usindi ha no wanashe wawo. Yehudi waza, wamkene zo minduni, walo yapvo tsongodji, yiza toma. Hau yarambe hadjusa ndo, hakaya, wako udjuso wandru, ndo walo hunu Ulaya. Apvo nge pvala fahari ngena haki. Eka hadja wambe nika, na mzianda iyo. Tsidjo mndru fanya ada ka, eno wakati mwifanyao, ngutsoeshelea wala wa mziki walo yapvo, yatoshinda djusa mdzima. Anda homa hako djaisa, ngana bawe, eza homa. Tsudjo shangai. Yaani mana ko eka eni, eka isha ngapvo djali ko mdjini, etori ndinda. Kamzianda iyo. Manga mwana kamzina manu mahala. Oh, ani, yo préfet tuna djina, hamba na mzianda ndo pvala, e mana mbona mziye, ngutsone maguzi ya mkile ntsiza, yatoshinda djusa hata dzima. Kwezi. Yapvo nge, ngamziyo yapvo. Kowa, okaya, sa tsifanye bilan hangu ya ho mwaha. Nishukuriye nyontsi piya nyi wandru ikao ridungana omwaha unu harumwa ze réseaux zinu. Siku ha usiku, ngapvo siku nakwamikana video mbili, haina usiku mkauridunga. Hata ngapvo siku rakwamikana ndzima, kodja katabu. Siku karidjafanya mweripara pvanu mrendedje. Izo zontsi piya lazima rishukuriye Mwenyezi Mungu ba omwaha uripvirilia ndo. Na ngamlase défi. Wandru wakaoshindana pvanu kisiasa Facebook pvanu. Wadje warambiye pvao, eze ndrabo wambiwa Komori. Kale ngaranda uzi, ngaridjo uzi yadjao, ngaridjo fanyao, kana uka pvanu, kana ufanyao, ema ndrongo ndzima wayihundra hindri. Kwezi. Kapvatsi. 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 Manongo wahundra. Apvo nge, ridja pvanu leo, mimi, tsidja nsamihi, warideya, kwezi, kwezi. Twasamihi, kaunu ngarendo mwaha nyumeni, ngarendo rila muharenge, ani, Mwenyezi Mungu aribuliye kheri za saya. Apvo nge warideya, wariramba izo wandza ushana riwasamihi. Udja pvasa inu. Ngaridjo andisa débat za nyumeni rangu maudu, baanda ya djani sona ze direct za hauza maudu. Nimwombeni kheri. Nyontsi wandru radjulana harimwa eze réseaux zinu, mwaristahamiliya, mwarandza, mwarisoutenir, hata rawaswili pvanu leo, Tosana salamu dju hanyu, Mwenyezi Mungu mnikane za kheri, ranyi. Ze famiyi za hanyu. Ndanyi wandru radjana harumwa ze réseaux zinu. Rafanya wandzani wa kweli. Mwari soutenir, mwari himilia, mwarumbisa harumwa bwana inu. Hata mwaha wa kamili taunu rautimizi tsena. Mwenyezi Mungu mnikane kheri na usalama, ranyi, ze famiyi za hanyu. Mwenyezi Mungu amwandiseni ndjema omwaha unu. Yamhetseni na ndjema zidjo humdungani. Ndjema za saya zidjo hwandisa rangu maudu zimbezeni ha kheri kamwe pvendze na umri mle maesha mema. Tsina udjuwa kanishukuriye mwanama Ahmada Mbaye. Ne mwananyasi négociateur. Ngapvo shukra mahsusu. Zahau, za barhindi. Wananyasi wanu waka harumwa ndziya ya upotefu ya hidaula mabadjani. Sha ezitswa zahao ziwafanya hazi, wapara Komori, waransenye, watundu, wanala shetwani. Yapvo lazima riwashukuriye. Ngwadjaaliya wadungwe bwana. Risanganya pvwadzima, riwari wandru wanu pvondze. Riwatrandani ribaya. Hata mwisho wo wamba ngwao satisfait, ngwavumwao. Lazima wandru wao nwanike mention spéciale. Lazima riwanike mention spéciale. Wananyasi wa. Kwezi. Lazima. Emwananyasi Sule, mjasiri. Hunu ukonge Ulaya ho mdjini Lyon, mwikoni, lazima nimshukuriye. Mwanama Jauhar. Kari umahsus ani wako, kataka Komori, wende adora alwano wa Ikoni, hondo midjini, harina mali da mdji. We mtukufu hana ngo fahari, wa Ikoni wa mkubali hana ngo fahari. Hakaka Komori, Ikoni kwa pwa mdu, hwenda maulidani, raja bala mwana hao Jauhar. Ya we mtukufu hana we. Nimtose kama ngoni mwandu wana makori, dunga na huko ile ma, zino ngozini. No. Kwezi. Lazima riwashukuriye. Apvo na wasaya, wasaya. Ngapvo watata hatru walo pvanu. Hata ndjore salamu wotsoheya. Ngapvo mtata hatru la Djamada. Mdzahani la Bamba. Ngapvo mtata hatru ndo Janet. Hata tsoka mwona yawe mna shali wa John. Hadija mwona yawe mna profil wa paha uwo. Yapvo na wasaya, na wasaya, na wasaya. Sha lazima wandru wakotene wandjiya handani. Waunipara, waunisuya. Lazima niwashukuriye ba wanifayi. Hazina swaha zahao, omwaha unu. Kwezi watukufu. Lazima riwasuye. Niwashukuriye. Kwezi. Omwaha unu tsena. Ndjuka suha itsi dua. Tsiparo djaba. Tsatake wandru wa baba pvanu. Ngapvo wandru wamba pvala ufanya naye djau, djau, djau. Sha ala kulli hali. Tsizama ngamredjeyi. Eka mndru hambwa mndru mbaba, lazima kane mwendo mwema. Ntsina uparo ndo kubali kamna bwa mndru mbaba. Notable, ukazo mi haruma na ulenga. Hahe haruma Facebook, ngupvwandru sheo, nikubali kapvo ntsi mdjibu baye notable. Sha lazima ngapvo baba, wa baba hama ndami, pvuna wafungwa wakaya, na fungwa notable, no mharuma wa, wanipara, alaka zangwa, alaka zangwa. Apvo mwatsaha usamaha pvo wakoza, ntsutsaha wona mvumbuwa, ha, ndawo wakoza bana samaha notable. Notable kado pvwa sheo, notable kado somi sambi, notable kado zo piya tsizamba. Kwezi, apvo nge, tasawari ngapvo radiwaza, sho muhimu, à 99%, no wananyasi lwa mwe mbwana inu ridjifereshe barua swili, omwaha uripvirile ando, ye mbwana ngasini yo ushindzi hayo, no Mwenyezi Mungu ngwapvendze, omwaha wa nyumeni rwaniso maudu, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, yaribule neema zindji, yatukuze Komori, yatukuze haina mwana Mkomori, haswa, ndo waniya ndjema nasi. Sho watsuandza warione akheri, Mwenyezi Mungu rishishiyeyo, rishishiyewo. Ha? Walo djumwa utsori pvono rihantsi, watsandza rwena duniani, ya Rabbi rizingariliyewo. Rizingariliyewo. Kwezi. Hamara sa tsena. Ngapvo mze wahangu tsena ko. Ye kinyume nasi. Sha lazima nimshukuriye pvanu Hadji Mbae Swalihi. Namumshukuriyo. Mumshukuriyo ndo. Hauka ye opposant. Sheka tata zambi zafanyiwa ne no wandru wahe ye ukubali ka uzusi wangu. Ye ukubali. Ye opposant, sheka hamba noko yasuka na ndziya mndru ampara maka, pvalo hamba naye ye ukubali. Ba hata yo rectifier. Ye opposant. Ono? Sheka pvamwaha, yo kubalika pvamwaha. Apvo, wole mndru mdzima opposant nimshukuriya. Yo udjuwa urongowa nayi, yo udjuwa amba izo andzo ambe. Sheka rimpara, mimi umpara. Tsamwa djimba hupvamwaha shile karudjibu. Mi humdjibu, silo mdjibu. Eka tsi mrongowa naye udjo unipara, pvala djau, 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 djau. Sufanya hiwar, su débattre. Malgré opposant, sha hanihakikisha ukaya, ye hadisi ya Fahari. Ne mna mwanamshe Mumbeni Fahari kandza mleziyo, la hadisi ya ndrabo, zila kweli. Eka mkazo Hadji Mbae Swalihi pvanu, ndrabo pvona muzisa, hanidjibu namna inu. Hamba izo zidjuwadje, badi ngwanya rasani mankali. We mndru anihuse mna mwanamshe uwo. Eka mkazo ndrabo ngamboro, ruhusa ya hane hena mnandzo hane. Hata mpaka ndrabo, tosa, na salamu, dju ya hanyu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jazakumullahu khair.